Za sreću je kad uistinu potrebno samo malo. Hrvatska udruga slastičara odlučila je na kraju godine humanitarnim projektom Sretna hrana razveseliti teško oboljelu djecu i njihove roditelje. U kuhinji našeg proslavljenog dizajnera slastica pripremaju se delicije koje mame osmijeh na lice. Recept za sreću, čokolada, badem i pistacija uz još pokoji čarobni sastojak. Tu spadaju još i lješnjaci koji onako kažu da je jedna šalica, znači dovoljna kao i jedna tableta antidepresiva. Projekt Sretna hrana osmišljen je za obitelji koje proživljavaju najteže trenutke. Samohrana majka otvara nam srce pričom o maloj Gorani. A njena priča je tumor na mozgu koji je operiran, zaustavljen, glioblastome, ali je pojavilo se na leđima, na kralježnici. U borbi protiv teške bolesti, kažu, najvažniji je optimizam. A gdje je čokolada, tu je i dječji osmijeh. Super je. Drago mi je da ljudi ne moraju samo misliti na loše stvari, već da budu smjereni prema dobrim. Tako da i ova ideja mi se činila jako lijepa i spremni smo podržati takve ideje. Male sitnice puno znače. Malo radosti, djeci ne treba puno. I malo veselja. Da, to je veselje, da. U 2013. s osmijehom, poruka je naše male heroine. Budite i sutra uz Dnevnik. Lijep pozdrav.